Tiapu ngaolan üwangpa me October taphei me peli ya, naoya ja, Faith Harvest Church she minpu hatüopa yonmok yan nyipu te, naoshe ja itok phei te woiyange, hatüopa naoya te, hansho hepu tam sheyangki shangte, sheyange, i lam tawante hatüopa itok phei te woiye i shangte heppu naoshe-a, i jing nyikhok nyi yahyange taiyangki sheyangki hüyange jam meno. Hatüopa nyikhok-a lamna ja me winyang ngoh sheyangki hüyangpoi hatüopa nyikhok ngohpu nginpa mah te ngoh hüyangpoi ülao toinanpa hükemu ngoh she ipu china tamnang sheyang phei me. Police lan-e hatüopa investigate ne mengnang she inang ünepa jam meno. Hatüopa naoya hospital te, tawai nok te, teiyang phei me, jike leipu yang phei me, meiye ngohnang she inang, English ngao me stable she inang, hüyangpoi hatüo hansho heppu, shangte heppu nyoipa jingha, mangtange ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Nyi shepupa ngaolan me, hatüopa Lotha pumeinok ja, iman pumeinok me ngohpu naoyalan-a, hatüopa Catholic lan phei jing yenoilak jingne she iman-e hükepu jingne she, teman Nagaland me, social media me yonge viral ne menge moppe joppe, mapu kahta hüke moppe jopyangki, hatüopa tang me, hatüopa Lotha Mission Center, teman Konyak pangjim kihpu Lotha jing, hatüopa me ngohpu lungmeilan woipalan-e clear ne meng tampu-a jao she i tampu-a, iman-e hatüopa me hüke-e Catholic lan phei jing yenyoilak yeje kema ülao jalan phei jing yenyoilak she tinpu hangoi yenang ja she, hatüopa Lotha Mission Center me ngohpu Reverend kahtalan-e hüke-e tenyih clear ne menge ipu hatüo china tamnang. Lüm shepupa ngaolan me, hatüopa Kohima me mo United Bakery Products she minpu hatüopa bakery mepu Minister Hill me ngohnang shinang, hatüopa bakery kaiye 27 October nyih lingpu an me, October 28 nyih lingpu ne she, hüke-e, leppu ja me hatüopa i jing an-a expire ne yemengpu ne lo nyanyange. Means, nyih peli me expire ne menglak te, October 27 lingpu nang me 27 she nyan hao te 28 me advance date nyanpu kai i jing nyih nu extra ja ngohlak validity-a i jing an jing-a tüo jingne she. Hatüopa yonge Kohima mo hüke-e, hatüopa dukan jeng me yonge social media me moppu ngenang, hüyange jam meno hatüopa Food Safety and Standard Authority of India, hatüopa lan-e, shingkema imante yonge tangmo hahlak ünepa dukan-o license-o cancel ne meng oklak shepu, hatüo china tamnang. Hatüopa bakery malik-a awi shi shima, Madhav Uktin shinang, ite tonge taiwante. Hatüopa i-o, i jing branch ja, i jing anyaopu dukan ja, hüke advance date hanlak jingne, ite ipu jingne, i-o hanke shepu ngenang. Hüyangpoi, i-o paopu, ünepa ite hanke shepa-o paopu. Mo i paopu ngohnang ite hükepu kai she i-o halak yeshu hangjingne she expire ne meng te phei toinan hahyange tak kema hospital me laklak pulak ngai ma tüo risk aoya hao. Tüo jingne she yonge kentinglak ngohnang. Peli shepupa ngaolan me, hatüopa teman Union Home Minister Amit Shah, teman Nagaland jingne wangpeng 2025 hüyange wangpeng 2026, 2026 to 2025, hatüo nyipa jingne she, aoshinne natural disaster she inang hatüopa English ngao me, hatüopa yengyong molempu kihpu yeje kema, waklempu kihpu yeje kema hange kihpu victim lan, hüke-e shange pongpulan te phalak jingne she 20 crore release ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Hatüo phei jam me aoyin flood yengyong molempu kah yeje kema phantei mengyang ngoiyape yeje kema wangyang wangyi leipu-e, yeje kema waklem tapu-e, hatüo kihpu aoyin apply ne menge aoyin hanghe tüolak ngoiyape hatüo tüolak ngenang. Tüo jingne she yoiyoi hanghepa office pei yoi te hangke verify ne meng taiyape hatüo kahtalan üpong taowe-o she teman Konyak jeinao pajeilan khongkümpu te hatüo china tamnang. Nga shepupa ngaolan me Advisor Municipal Affair and Urban Development, hatüopa advisor pa ipu-a, Salerio she inang iman-a hatüopa ipu-a, temante nok yok yeshangpulante town me ngohpulan yok yeshangpulante nok welak jingne she ngin peipu-a 2.50 hatüopa kih-e üne increase ne meng tamyangki sheyangki ünepa jam üno hatüopa Chümoukedima me town hall me iman hatüopa announce ne meng tamyangki sheyangki menyih October 28 nyih hatüopa iye hatüo ngaolan ngao tamyangki she ipu hatüo china tamnang. Hatüopa advisor ipu-a 30,000 nok wepu complete hisap te ngohnang shinang teman Nagaland me hatüopa scheme kai wepu-a ünepa jam. Hatüowa North East me sheyong she wepupa state te teman Nagaland ngohnang she hatüopa advisor pa ipu hatüo china tamnang. Sheyange first installment-a lakh ja haja ti ja pen phalak she iyang ngohnang hatüopa-o release ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Üno ülaopa ngaolan ja yonge mongmeilak ngohnang NSCN IM lan-e ipu-a hatüopa festive season she inang sha-a mo shongte teman-o pei ngohnang Christmas-o ngohnang tüo jingne she hatüopa me donation nyupu iman party lan-e yeyulak she inang ünepa jam hangai shai sheppu teman aoyinne ngao yejaipe iman hatüopa Nagalim NSCN member lan aoyinne yu kema hatüopa te iman-e action yonge menge yahlak she NSCN IM lan-e menyih date 28 nyih hüke yonge wongnange i tampu ngenang. Tenyih shingemanpulan hatüo üte shempulan ju ütwan shempulan te IMD she inang. Hatüopa imante short me IMD she inang iman-e üte shemnang waye keilak keilak-a hatüopa teman Nagaland te hatüopa October 30 mepu-a November tarik 2 te ngoi she wai keilak yang she üte shempalan-e ipu ngenang. Ülaopa ngaolan me Central Government me toilingpulan te mongmeilak ngao ja ngohnang. Lekeng ja me 19,000 te ngoi she lekeng lep ye sha-a pa Eighth Commission pay shepu hatüopa increase ne menglak she ipu ngenang. Shingemanpalan-e üte shempalan-e ipu-a yonge hatüopa teman jing mongtang te takpu mongjang te takpu-a English me heart disease she inang. Hatüopa tak-a teman sheko kahtalan-e shekolan-e hapta ja me khonta 4 exercise ne menglak yang shepu hatüo china tamnang. Ünepa jam teman netanlan-a üno hapta ja me khonta 8 exercise ne menglak yang shepu ngohnang. Tüokema hatüopa exercise ne menglakpu teman toishao ngohnang. Kaham nyangmaipalan üno phante yojong lipalan-a toiling phei me taiya taowa exercise ne mengpu. Hüyangpoi aoyin kam me ngohyange nok me shojang haiya pei hatüolan te-o exercise ne menglak jingne she china tamnang. Ünepa ülaopa ngaolan me Uttar Pradesh me Moradabad she minpu chingshao ja me hatüopa noksa mot tamhei hanpu me muppe joppu me hatüopa iha i sheko hüyange jam üno iha hüyange iha sheko hatüopa lüm ja ne mengyange ipa te yonge menge satyangki sheyangki hatüopa ipa hatüopa payong shi ngohwante sheyange i jing hatüopa payong ilak-o wowo shepu ngao hatüopa payong jupeng iman-e word te wünyangki English me private part shilak sheyange police lan te hatüopa victim hatüopa payong-e complaint ne mengyang phei me yonge khoinyai tongwante i shi ngohwante hatüopa i sheko hüyange iha hüyange i nyamnya hatüo lüm me ite hüke-a yonge sat mate ünepa jam yong-o shep üno hüke-a ite yeji jepu toilinge tamyangki she ipu hatüo china tamnang. Tenyih Mumbai she minpu nyoijing ja me Thane she minpu hatüopa nyoijing ja me police la naoshe nyi hatüopa number plate mei yingepu yipyange ngaipu te student naha ja ükong me scooty jing ükong me tekyange laktüoh laktüoh sheyange. Hatüo number plate mei yengepu numan-a hüke hangne yeppu, teman public lan-e yep kema numan-a yonge complain ne mengnang, üno temante tangha nyam wonge shinang. Numan me, numan-a hüke hangne shepu she iwante, hatüo police lan-e ipu-a, imi hatüowa police lan jing yeje ja hüyangpoi, thana me ngohpu hatüopa yeppei she iman ipu ngenang. Hüyangpoi, thana me angyahpoi, hatüowa üpupa te jonyange, üpupa jing permission ünangpa, sokali kahta khei she iman yeplak-o right ünang. Hangne, pepu jingne pho japa hatüopa, gari nang ya, bike nang ya, hatüopa thana me ngohpu yeplak jingne she, hatüopa üpupa jing permission wongpong. Tüo jingne she hatüo shokono hatüo china tamnang. Ünyu ülaopa ngaolan me, Delhi me, Diwali she ipu moyang phei me, yonge hatüopa pumpepu kaiye pollution shinang wangyang mengpu. Hatüopa wangyang yonge nupu jingne she, Delhi me ngohpu sokalilan-e cloud seeding ne mengyangki sheyangki. Cloud seeding she, hatüo wang me linpu kaiye, gas ang tampu wang me tüo gas shai tampu, teman tali shaipu ki, yeji me yeng shaipu ki shai tampu. Hatüopa kaiye wangphom me ngohpu hatüopa yeng. Wangphom me ngohpu yeng jam yilak, yi kema hatüo kahtok te yei talak, hatüo wai ne meng ngohnang. Hatüopa te, tiang anapa, cloud seeding shinang, wai yekei yahpoi. Wai yekeilak hipak mo, teman hi mong te kema, teman hi ngin men kema, hatüopa cloud seeding ne meng wai-o jopo jos kei oklak she ipu ngenang, sha hatüo teman Konyak kahtok to wai kei tam hu we ki oklak. Tüo jingne she kahtoknyu shawi khao te taipu hatüo china tamnang. Hatüowa hangne she wante, Delhi me yonge polluted ne mengpu jingne she, wangyang yonge mengpu jingne she, hatüopa wai kei kema jao tamlak she iman tepu jingne she, Delhi mepu sokali hüke kei tamyangki sheyange jam no, wai kei tamyangki ünipa jam Delhi jing Chief Minister ipu-a hatüo successful ngohyangki she ipu hatüo china tamnang. Ülaopa ngaolan me, Israel me, hatüopa Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu-a, hatüopa Hamas lan-e, hatüopa iman Hamas-e Israel pa me ceasefire ngohpu yekeplak yehoklak she, hatüopa wanglam mengpu jingne she, wanglam atte kaipu jingne she, wanglam te yalokpu jingne she, hatüopa Israel jing Prime Minister ipu-a iman jing sipai te order phayangki sheyangki yong menge Gaza te keptüoh she i order phapu hatüo china tamnang. Ünyu hatüopa Netanyahu keptüoh sheyang phei me, yongla keppu jingne she Gaza me ngohpu kahta tapan te ngoi she liwyang she ipu ngenang, ünepa jam mapu noklan mengwyang she ipu hatüo ngenang. Tüoyang phei me Donald Trump-e ipu-a, hatüopa Israel jing Prime Minister te ipu-a, üno kahtoknyu te i tampu-a, Israel te hüke keppu-a shunang ja sheyangki, hatüopa Hamas lan-e, Hamas lan wanglam yemeipu jingne she, üno ngaokeng te Hamas lan-e yalokpu jingne she, hatüo ke keppu-a shunang ja üno Israel lan iman üyin me ngohlak jingne she, hüke keppu, hüke defend ne mengpu-a shunang ja she, America President Donald Trump hatüopa te yonge wongnange i tampu ngenang. Üno, tiapu ngaolan ükümpa me, hatüopa Amazon shepu, hatüopa online me shopping ne mengpu apps ja ngohnang. Hatüopa company lan-e ipu-a AI ngaiyang phei me kahta 14000 te ngoi she iman-e kam me angpu. Hatüopalan katilak shepu ngenang. Hatüopa 2025, 2026 pa me hüke katilak shepu ngenang. Tiapu ngao halan.